Apa abang kagak tahu nih hari majikan ayah lagi ada hajat. Ente sanang selonong aja kayak hujan. Bang, kayu kondongan kayunya cendane erot di buaya dipakin dasi. Ini satu rombongan dari mana mau ke mana? Kampung mari kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat kampung sini kudu permisi, Bang? Lah iya, Bang. Boleh lewat kalau permisi? Hah? Boleh lewat. Hah? Bang, abang kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau emang abang dunia datang kemari, ya pengen tahu apa hajatan tujuannya. Emang belum dibilangin sama tuan rumah, Bang? Lah belum gue. Belum. Udah. Gua nipu ente. Bang, sebelumnya gue ucapin assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam, Bang. Bang, bismillah walekateban Rohman dan Rohim turut ini gua sama rombongan Tuan Mude datang kemari lantaran mau nganterin Tuan Mude pengen duduk nikah, Bang. Oh, jadi abang jauh-jauh datang kemari lantaran mau duduk nikah? Nah iya, malah masa nyari kontrakan kita kesini jauh-jauh. Bang, juga memang pakai lagu Sike, Surah Yasin banyak ayat-ayatnya. Kalau emang tuh abang sama pengantin pengen duduk di... Mana, Bang? Itu nama bukan syarat, Bang. Apaan? Nih abang dengar kepiting mencabit kerang-kerang sembunyi di balik batu. Pasang kuping abang biar terang, bubuin dulu punya palang pintu. Kenapa kagak, Bang? Baiklah. Bang, jadi kalau mau dapat perawan sini kudu ngerukin palang pintu, Bang. Lah iya, Bang. Bang, jangankan palang pintu, Bang. Palang kereta digelagotin di Manggarai. Kalau emang persyaratan sampai begitu, sampai mana gue bakal turutin? Bang, lain dulu, lain sekarang cara orang cari mantu. Pasang kuping abang lagi biar terang. Ada pinjau rabu dulu satu persatu. Oke deh, gue mau lihat. Nah, Kotak amal aman. Aman. Mau dia malingin? Man, pantunin, Man. Bang, bulan dua jangan dihitung, Bang. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Bang, gua malu sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa main pukulan sama ngaji, Bang. Ya, tidak. Hei, belum main. Belum main. Hei, sama saya sayang. Ya, tahu deh. Bang. Keprok biar rame, Bang Pitung mau diadu. Ya kulitnya masya Allah, Bang. Bang, jangan dulu tempatnya angker sama sekarang tempat pemancingan. Abang jawara. Kalau jawara tuh badannya keker-keker ya kayak begini kakinya. Bang, rawa sekarang emang tempat penyancingan. Yeah. Di Empang ada yang namanya itik. Biar badan gue cacingan, gini-gini gue mantain Sasya gue. Hitam. Ya cocor biar hangat. Bang, lo kalau gue liat-liat muka lo kok hancur banget. Bang, gue jujur emang hangat, enaknya makan pakai kerupuk emping. Biar kata muka gue hancur banget gini-gini mantannya ting-ting. Kalau bang, Bang, ayo ting-ting dari baik. Bang, jangan takut sama serdadu senjata, cuman belati ini hari jawaban pengen diadu kita buktiin saya ngomong. Buseng, berkeras. Bang, ikan cepat jangan dimatiin, ngomong sama gampang coba buktiin. Langsung. Bang, lu kalau ngomong jangan sekate-kate, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Bang, kalau ada pohon paya di pinggir sumur, jangan biarin dahan dipatih. Bang, kalau gue nggak ada umur, tolong makamin gue nih makan pahlawan Kalibate. Ya, lu siapa? Di benteng pulai gue males. Lah udah belum? Ya lo jawara gimana? Lah ini udah terakhir tuh. Yang mau kawin. Udah maju. Sama enak, gak pakai. Lah kecil amat. Gua mau lawan anaknya belum banyak. Udah biar gua aja bang. Yang mana yang gini? Iya. Musik dong. Bang, manik kulon manaweta. Rumah panggung dalam kelapa. Lo datang balik yang merusuh asal lo tahu kebok beranak 9 dia punya buat. Udah ini. Lawan. Jangan tadi bonyok. Jangan. Dia bang lanjut. Lawan bang, udah gua tambahin. Bang, ikan cepat, ikan gabus, ikan lele lebih cepat, lebih bagus yang bertele-tele. Bentar dulu, belum siap. Belinya di pasar Kuitang. Itu golok jangan buat pajangan, lo jual buat bayar utang. Cium aku dulu. Mau nggak bang? Kenapa dicium gua lu? Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Qabiltu nikah wa tadwija. Jangan lupa duduk bismillah sambil mengaji lantaran abang datang dengan segala hormat. Ini dengan senang hati. Ayo. Main.